Tēnā, tēnā koutou. Ko taku ingoa ko Wirangi Pera, I whānau mai i roto o Waihīrere. Ā, i reira taku, aku mātua e, e mahi ana mō te, mō te Kaporeihana o Mangatū, i tērā wā ko te Kaporeihana o Waihīrere. Ana, i reira taku tipuna a Pera, me taku pāpā, me taku kōkā, me aku tuahine, ā, ko rātou i haere ki te kura i Waerengahika, ā, ana, i te wā i tae atu au ki te tau e rima te, e rima pea waku tau, ā, ka, ka nuku atu mātou ki roto o Te Rāhui, ā, tērā o nā whenua kai roto o, o Te Whakatōhea. Ā, i reira, ā, ka haere atu mātou mā raro, kāre au mōhio e hia nā rā e haere ana, te āhua nei a tahi wiki pea e haere ana, ka tae atu mātou ki roto o Te Rāhui, i reira whakatipu kararehe, hipi, he kau, me te miraka kau anō, koirā ra te mahi mo te nuinga o mātou i roto i nā whenua huri noa, i roto i te Tairāwhiti me Te Whakatōhea. Ko te reo, ko te manaaki, ko te tiaki, ko te āwhina, ērā mea, ka haere tahi rātou. Kāre e taea koe te, ā, pērā anō koe, kia titiro koe he kupu kanga i roto i te ao Māori, i roto i te reo Māori, kāre e kitea. Engari i roto i te reo Pākehā, pai noa te kimi he kupu kanga. Engari ki a tātou, kāre pērā. He āwhina katoa nā, nā mahi i roto i te ao Māori, āe. Ki ahau nei, ko tētahi o nā mea, ā, kei te kite au, kei te, kei te memeha haere te reo. Ki ētahi, ko tīmata te kōrero Pākehā i runga i te pae. Ko ētahi kai te kōrero Māori ka whakapākehā wā rātou kōrero. Engari, ki a au nei, tērā wāhi te pae, tērā wāhi te marae, nā tātou ake tērā, nā te ao Māori. Ehara nā te Pākehā i hanga tērā o nā marae, tērā papa kāinga. Nā wā tātou kuia, nā wā tātou koroua i hanga. Ana, kua noho ko te pae, ko te marae ātea, ko te ope whakaeke. Tētahi o nā hui i haere atu au, ā, i noho ana mātou, Ka kite au te, te rōpū whakaeke he Pākehā. Ana ka, ka tū ake au, ka mihi atu au ki a rātou. Ai muri mai ka kōrero Pākehā atu au. Nō te whakautuhanga mai a te, te ope whakaeke, tū mai te Pākehā nei. Tūturu tona reo i roto te reo Māori. Nō reira, mai i tērā wā ko kore au e mihi atu ki te Pākehā i roto i te reo Pākehā. Engari kai te mihi au ki te, ki nā Pākehā. Koira te iwi kai te mau ngākau ki tō tātau reo. Ko tātau pēni ai māta, tātau ko whānau Māori au ka haramai te reo tōna taha. E kāo, e kāo. Me haere koe te ako o tō reo. Me kōrerohia tō reo. Mai i tō pakutanga kōrerohia tō reo ka hono mai te reo ki roto i a koe. Engari ki te kore koe mōhio te reo, haere whakaakohia te reo. Kei te haere te maha o te Pākehā i te whakaako te reo. Kei te kite rātou he wairua kei roto i tēnei reo. He wairua hei ārahi i a tātou. He wairua hei whakatutuki tēnei mea te manaakitanga, tēnei mea te, te awhitanga, ērā mea. Kei roto i te reo, kei roto i tō tātou reo. Āe. Ko, koia nei ki a au nā mea kai te, kai te ngaro haere ko te reo. Ana ko ētahi mea haere nei tātou i runga i te marae, ana kai, kai, kai konā tonu tātou i roto nā kīhini, a kai te kōrero Pākehā tonu tātou. Ko kore tātou e aro ki te reo Māori. Pui, ko, ko hau nei, koira taku wawata. I mua taku matetanga, a kia noho pakari te reo. I waenganui i a tātou. Wā tātou mahi katoa, i roto i te reo irirangi, i roto i te rūnanga, i roto nā poari kaitiaki o tātou whenua, ērā mea, kia noho tātou. Ehara kau te, te whenua i tuku, e mea tuku ihu mai i ā tātou kuia wā tātou koroua, engari ko te reo, koina te reo tūturu i heke mai ki a tātou.